kabuhlungu. Mamelani ke ndifuna nivule indlebe sibayeke abekho. Mamela ke ndiyanicela ke ne usenande ngoba ndithe makahagu ayanda ujonge ngapha kosakithi no ayanda ngoba ndithe makahagu usenande ujonge ngapha sijonge intshaba ke asijonga ngenye into ngoba usenande ngeke wazibona intshaba zakhe ngoba itshaba lomntu alizi ngaphambili ngenxa yobugwala balo kodwa itshaba lomntu liza ngasemva wena ayanda umele ukuze umele uzenande ulwe nentshaba zikazenande umyeke uzenande iyafana nakuwe zenande uayanda akazibona intshaba zakhe futhi akazazi but wena njengomfazi ungoyena mntu uzawuzazi kuqala intshaba zika-ayanda abantu abangootata mandiyithethe phandle zii-slow thinkers abaqapheli bangadliwa zibhere sikhona ngenxa yento baqala ngaba umxelela ukuthi uyakhweleta alibali bumsindisa emlonyeni werhamncwa so nam uzenande umazi uba uyakuprotektha ngalo lonke ixesha zethi usincede uayanda uleqwa zintshaba ezininzi ezi uzibonayo uzijongileyo umkhusele angenzakali ukhona yena ngeke wazibona intshaba zakhe but wena njengomncedi umele ukuze uzibone ulwe nazo ungalwi no-ayanda kamandi zenanda uhleli nama ndiphila ifake yomtshato ndiyazidla ngaloo nto ndinyathela ngodli because ndihleli nawe for 7 years ndingelo andiphethanga kabuhlungu andiphethanga mntu kabuhlungu that is why ndikwazi uthetha andi-aazi uyandiva ndikhikhi ngoba ndiwuphethe umtshato 31 years kulo nyaka ndiyisemtshatweni hleli nalaa bhuti wam allright singayekana ke yindawo yenu ke leyo bamba xa ufuna uba ngumntu ubambelela kuloo ndawo mandiniyeke mani uyaqonda ne mandiniyeke mandibayeke mfundisi bagqibile bevile ngicela sose sibesame apha sosose sekulanda uthi reply sebe lapho mos niyosisokolisa lo ngathi bawo hayikho mayibuyi kuzoqala usisi kuvala utata Wenzile okuhle kodwa oh Jesus
Zen. Oh my God. Ithi kodwa mina Hallelujah. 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 You are everything to me. El Shaddai. You are everything to me. El Shaddai. Hallelujah. Hallelujah. Singahlala phansi. Thatha ithuba ndibulise kutata umfundisi nakubaba umfundisi. Amen. Ndibulise tata umfundisi Bashiya, otata umfundisi bonke, otata uApostile,